Lou, la brebis. Écrit par Karine Serres, illustré par Hervé Le Goff, les petits albums du Père Castor, édition Flammarion. Il était une fois une jolie petite brebis qui s'appelait Lou. Mais son prénom la rendait très malheureuse car tous les agneaux de son âge pensaient « Lou comme un loup dévoreur d'agneaux, Lou comme l'affreux grand méchant loup ». Ils avaient peur de Lou et aucun ne voulait jouer avec elle. Le temps passa. Les agneaux grandirent et Lou aussi, mais ce fut pire. Au lieu de la craindre, les petits moutons de son âge se moquaient d'elle. « Hé Lou, montre-nous comment tu hurles à la lune. Dresse tes oreilles noires. Montre tes dents pointues. Lou, Lou, grand méchant loup, attrape-nous !» Et il ne voulait toujours pas jouer avec elle. Le temps passa. Les petits moutons devinrent de jeunes béliers aux cornes dorées. Lou grandit elle aussi. C'était maintenant une ravissante brebis à la laine pâle et douce comme un nuage. Hélas, chaque fois qu'un bélier tombait amoureux d'elle, son malheureux prénom le faisait fuir. Au moment où, les yeux dans ses yeux, le bélier murmurait « Je t'aime, Lou ». Il sursautait. Aimer un loup? Il prenait alors ses jambes à son cou. Et Lou n'avait toujours personne avec qui jouer, personne à qui confier ses secrets, personne à câliner. Alors, Lou alla trouver ses parents. « Papa, maman, pourquoi m'avez-vous donné ce nom si dégoûtant ?»« Parce qu'il nous plaît beaucoup, » répondit son père. « Parce qu'il est chou ?» renchérit sa mère. « Et moi alors, avez-vous pensé à moi en m'appelant comme ça? À cause de ce fichu prénom, je n'ai pas eu un seul ami mouton et maintenant, aucun des béliers ne veut m'aimer. Je déteste ce nom, je veux en changer. »« Impossible, » fit son père. « Nous ne pourrions pas nous y habituer. »« Et puis, chérie, » dit sa mère, « personne ici ne pourrait oublier le premier, celui que nous t'avons donné avec amour. »« Alors je vais partir très loin, » cria Lou, « là où personne ne me connaît. » Et Lou, très en colère, s'en alla toute seule dans le blanc de l'hiver. Elle marcha droit devant elle, sans s'arrêter, et troua la neige de ses petits sabots bien cirés, jusqu'à ce qu'elle finisse par se sentir calmée. « Je ferais mieux de rentrer maintenant, » se dit-elle. « Papa et maman vont être inquiets. » Mais entre-temps, la nuit était venue, et Lou eut beau chercher, elle ne retrouva pas non plus son chemin. Dans la nuit noire, impossible de voir le sapin tordu au coin duquel elle avait tourné. Et puis la neige était tellement tombée que ses traces avaient disparu. Lou était complètement perdue. « Il ne faut pas que je pleure, » pensa-t-elle avec terreur. « Un loup pourrait m'entendre. » Elle réfléchissait à un plan pour prévenir ses parents quand, tout à coup, elle eut la plus grande peur de sa vie. Là-bas, dans l'encre de la nuit, 2 yeux venaient de s'allumer. 2 yeux aux lueurs jaunes qu'elle connaissait. Les yeux d'un loup féroce qui allait la dévorer. Désespérée, elle se jeta dans la neige en bêlant. « Ne me mangez pas, s'il vous plaît, ne me mangez pas, s'il vous plaît, s'il vous plaît. » Mais les yeux jaunes ne bougeaient pas, ni le loup auquel il appartenait. Méfiante, Lou fit un pas de côté pour s'en aller. Toujours rien.
Elle aurait dû en profiter pour fuir, mais Lou était curieuse. Il y avait là quelque chose qui l'intriguait. À nouveau, elle regarda attentivement les deux yeux jaunes. Et elle vit une larme y briller. Des larmes dans les yeux d'un loup? Jamais elle n'aurait cru que cela pouvait arriver. Lou fut prise de pitié. « Ça ne va pas ?» demanda-t-elle d'une toute petite voix. « Non !» gémit le loup. « Pourquoi ?»« C'est à cause de mon nom !»« Votre nom ?»« Non. »« Si, mes parents qui sont du Midi m'ont appelé Ange, Ange, vous pensez? Pour un loup, c'est un nom impossible à porter et ça me rend si malheureux. » « Vous êtes sérieux? C'est fou! Moi, mes parents m'ont appelé Loup. » Ange le loup éclata de rire. Lou, la brebis, sentit son cœur frémir. Ils se serrèrent l'un contre l'autre pour se réchauffer. Et toute la nuit, ils se racontèrent des secrets. Enfin, ils avaient un ami, quelqu'un à qui parler, quelqu'un qui les comprenait. La nuit pâlit, l'aube se leva, et chacun dut repartir de son côté, le cœur léger. Lou s'en alla dans la neige craquante. Au sapin tordu, elle agita une dernière fois la main vers Ange, qui n'était plus qu'un petit point noir. Puis, elle tourna au coin. Lou a retrouvé son troupeau. Ange est retourné dans sa horde. Ils ne se sont jamais revus, mais ils s'écrivent régulièrement. Une fois par an, tous les hivers, comme une sorte d'anniversaire. Parce que tout a changé depuis ce jour-là. Aux dernières nouvelles, Ange est amoureux d'une jeune louve aux yeux bleus. Quant à Lou, elle a trouvé son bélier charmant. Ils ont déjà 3 enfants, 3 beaux agneaux tout blancs qui s'appellent Rimoc, Pernule et Fastir. Des prénoms choux et qui ne veulent absolument rien dire.